رقما رقما، بسم الله رفعت العلم، بسم الله حملت القيم، بسم الله رفعت العلم، بسم الله حملت القيم. قولوا معنا بسم الله، بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxini o da ha kuɲo o da xanta. Kuɲinen dangiyen palle a do xantande o di du saga Allah subhanahu wa ta'ala. O ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O giri Allah yi, o sagene Allah yi. Allahu akbar. O giri Allah yi, o sagene kata Allah yi, wahidu jabbaru. Duna tagangene Allah be ya. Fonti duna ɲamana ma duna kama, kengene Allah be ya subhanahu wa ta'ala. A di hadama taga, a di kalle taga, kalle ni laydo xanne yi adama do Allah naxanŋa. A di ken ko Qur'ane noxonŋa, a dali kenŋa. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Koni ni kunŋa, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala, o di du saga kata Allah yi. Allah be gedi hadama taga di kalle taga. Hadama gana bire, hadama kalla, waxati ngana ran telle, o da Allah tiga, o da Allah mama. O da Allah tiga sahan kama, o da Allah tiga janguron kama, o da Allah tiga biren kama, o da Allah tiga kallen kama. Alhamdulillah, waxini o gira ɲugon pati yen xibaren jo fo i jabe maxan jabira. O di du saga kata Allah yi, wahidu jabbaru. Sikkanan cuni sakkana ɲayi. O yi duwanŋa gusela mumandanŋa, o yi duwanŋa leya mumandanŋa. O gira ɲugon bonenŋa jabe maxan jabira. Anna nema na xabura noro, a gedo sama kebe anna nondi. O da ga tele kefi kebe anna nondi. Allah nta ɲa furagi bogu musiba kay. Alhamdulillah, waxini kalle be o ga taxenŋa, o ga baranŋa. Fi kurumba fede, fi xase ɲani. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala a ti xari haqili yanqande ɲa. Muhammadu, haqili yanqande ay muminin nafana. Wajunde a siren ni toronŋa kota su. وكفى بالموت واعظا, kalle wose kawande wo, hari kawande tana gemiɲa. Xa hadama hajunŋa kawande ŋa, Allah xallenŋa kota su, anna mugan toronŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, worno la jaribi ti kannenŋa, ino la jaribi ti dullenŋa, ino la jaribi ti naburun bonondenŋa, yonkin bononde, soxanpo, kori fofo su. Xa na ɲaxalindi, na seberinteremu ɲaxalindi ti kenŋa, soro be ni ga seberini, Allah gana musiba ɲanqandi. Kalle ni musiba ɲa, naburun bononde ni musiba ɲa, dulle ni musiba ɲa, korin ni musiba ɲa. Soxanpon bono musiba ɲani. Xa o gana du saga Allah, o gana ti, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una." Allah subhanahu wa ta'ala ti, i duwanŋe ŋu kundanŋa, nema ŋu kundanŋa. I ni nema ɲa yanqandini kun kamma, ku ɲani komo, komo be gi ɲa kandantonŋa kata Allah, i gi kande kata Allah. Allah gano kanda, no wara kanda killen kamma, no ɲa kanda komonŋa. O ga kanden killen ŋutu kata Allah subhanahu wa ta'ala. Nterin kandano, Allah di duna taga daxamenti duna yi de. Duniya laysa daru farahin bal daru tarah. Musiban cu duna noxonŋa, xoten cu duna noxonŋa, lesemen cu duna noxonŋa, hammi xoten ŋi duna noxo. Kannen ŋi duna noxonŋa, janguron ŋi duna noxonŋa, korin ŋi duna noxonŋa, deberen ŋi duna noxo, korten ŋi duna noxonŋa, bemberesi ŋi duna noxo, jamben ŋi duna noxonŋa. Xonnaxu ŋa duna noxon ŋa, a me kalle ŋa duna noxo. Daxamenti duna yi de. Xa Allah subhanahu wa ta'ala di noxu tana kinoyi. O ga tele tuma noxu be, o ga nti tampini noxu be. O butu ŋa nti kutunu noxu be. Hami xote ga ntoyi noxu be. Dulle ga nti noxu be. Simmo ga nti noxu be. Jote ga nti noxu be. Kanne ga nti noxu be. La khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Kenne aljanna yi. A to ŋolli duna aljanna kitene duna noxo ŋa. Xa tumente de. Annabi ɲimmu mi tuma, xefaru mi tuma. Allah di kulla jarabi, yalli kella jarabi ento ku kitana ba. Soro be ni ga linŋa Allah da, soro be ni ga mposo ko Allah di kulla jarabi. N terin kandano. Allah no ga la jarabiniya de. Xa Allah gere kebe muro maxa la jarabiye ke ga no kita. O na du saga katalla, o na ɲa seberano. Soro ɲa njare bo kane, soro ɲa mpitino kane. Annabi ɲumun danga, Annabillahi Ayyuba alayhi salatu wassalam. Allah ri la jarabi ti janguro ŋa, i be gana wote Allah anta ken baka. E debe mu mana me mugu. Nanti an janguro nti me ŋa baka, an pete nti me ŋa baka. An da an janguro nan bogo debe noxo. O ku gana janguro i tele lepitane do i sakano ŋa, a gana ɲa sina ŋono. A gana ɲa sino filla ŋono. An mare mi baranga. An mare mi baranga, an cere mi baranga. Wuyale ma mi baranga. Xa debe mbara ke de. Allah annabi ɲimme ɲana, Allah ri jarabi na fayi. Allah subhanahu wa ta'ala a da kore ndugutande yaxarun, remu, a di kun ndugutande Ayuba i na la jarabi. Ku ɲa mpeso kuya. Annabillahi Yaquba Allah di la jarabi ti manni, a remu ɲa da xonne, i di bemberen sisi ti faben kamma. I gana Yusufa jamba, i mi Yusufa jamba de. I di Yusufa faba jamba. Ke ŋeni Yaquba buni Ishaqa buni Ibrahima alayhi salatu wassalam. Kunna linŋa Allah danga. Kundu awu bane gana ti ya Rabbi Allah i ken jabini. Komo xalisinto ɲani kunŋa. Kundi du kina Allah i mi duna xonu kota bane kota. Allah komo suganinto ɲani kunŋa, annabi ɲumu ɲani kunŋa. Kunco no mun cebe tinte ɲani tawhidun kamma. Kun xalasinto ɲani. Na tanti kunŋa sumpu kutiyen tiya fofon tiya. Ufawwidu amri ilallah. Inna Allah basirun bil ibadi. A digame ɲa fay ke. Innama ashku bathi wa uzni ilallah. N cunondi n toxe, a di n diminna. Fofo sugin ke Yaxuba butte ŋa ndi wallahi de. Ma wo sere xoro no xallen wallahi waxati yugo. Wono sunun ŋa Allah. Sunun do lungun kama na Allah. Allah moriti duna nan ton taxo ma o ganti sunono. Duna ni sunon kaɲa. Duna ni hammin kaɲa. Duna ni joten kaɲa. Duna ni toxen kaɲa, duna ni diminan kaɲa. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna, atasbiruna. A ti do jamba me duna ya, yalo i seberni ba. A ti do fitna ti me ya, a ti do wara me ya. Sembente a na lampunten toɲo. Neni linŋe a na taxun taxunte a na garenti fey. Allah do jamba me ya de. Kortindana sere be gilanti fodanŋa a na ken korti a na deberi. Allah do jarabi me de. Taxa lembure a na muminin toro. A na muminin jarabi ti taxa lembure ŋa. A na jarabi ti wuya lembure ŋa. A na jarabi ti kappa lembure ŋa. Ke suyi duna yi de. Kamu manna jambe sere bane ke suyi duna yi. Atasbiruna, Allah ti yalo i seberni ku balawuni wurewa. O ga ɲana komo suruya. O ga ɲana komo xalisintoya. Aljanna wono, kusoro aljanna ŋi duranŋa, Allah gana muɲe togo danŋa, Allah gana seberiye kinoyi. Duna fedi tuma kayiden terin kandano. Ke kalle be o ga baranŋa kota Saidu. Kalle ni musiba ɲa, o gana du saga kata Allah yi. Ke ɲa linŋa Allah danŋa. Allah gana muɲe kinoyi. Allah gana seberiye kinoyi. Ke ɲanen terin kandano, xorona du korosi de. Sere su ga du wani haqe be ga ŋa na Allah ɲaga na duwa ŋo bondi, an na tuga sadanga kalla. Sadanga kalla, an na tuga bakan xanninŋa. Kuren mugeri almamin do debu dunko ŋori gi sede di manne ɲa. I di sere xoro fili wutu, i tere kati ken debe ya. I daga i ga tirindini fulane ka, fulane ka, fulane bona renmu ɲa no mi garunu renmun kamma. I daga ɲi kunŋu miskina xun tamburo fillonŋa. I kun pabani ɲa bannani ŋa, a di ɲa bannani ŋa ti wande xalli ɲa. Allahu akbar. Renmun ŋu de. I toriya fulane renmu hajuni kuɲa i di bisimilla. Bisimilla nden dangi yen pale di moxo koriya de, ha faba na bure ɲano ku faba maxa de. O faba di muxundiya a bara kinni, o kuy megeri tu keta, o ra tuga, o faba, hana yampo faba maxa. A na kete xen xane, haya naburu gumu ŋa lenki. Nabure ke gene haqqe be i taxu di koy di ɲama, i sagi falle i daga nabure ke kofume na lakin lemunu kuya. Lencurun payi de. Lencurun payi. Lemunu ku xari soron kofume nanti, i kun xa yampa nabure ke na taxandi sikko, i na taxandi filutu, taxandi sikkande, i yampa i di kunu lemunu ku i di na silatu kutu. Na sababu ɲa jikke kebe geɲi fabani do me naxa. Seli kun faba geri bonondi sasa i kulli di sorondi. Kendi kumbaga. Dunani ke bani ay. Remme gana bonondi sara na sorondi, sara gana bonondi remme na sorondi. Alla do xalifa me ya. Wona me sorondi, Alla me to na me bonondi de. An gana fo bure ŋori an na sorondi. An gana bote ŋori an na sutu. Xa ɲime ga fantindo saxade ŋutu an ga talla njabana. Alla mi ken ko silamin jikku feti ke ŋa de. Seydina Umar radiyallahu anhu, sahaba yugo gi fati Madina noxon ŋa 4000 dinari tambo woy. A gi fati julanindi me ɲi nanti a te kebe gano te xore ke ni taxandini me naxa tamballe mu a tanti ɲana fulane kanti dullini no ku toxo taxunu, fulane remunti dullini no ku toxo taxunu. Inti wurundo fonga no ku toxo taxunu. Sasa a di manne ɲa ti tamballe mondaŋa. Xari soxo sino naxati. Sine su wujune, sine su wujune ma sino naxati gantimme. E duna. Xorono ma, mona me falle sorondi. Sahaba ni jukuri ɲani ku. I gollu ɲa fay ku. Xana taxun na men jangulle mu ŋori ga justice ndo tribunal ni ŋa. Bane sunati i da i mede. O kori daŋa. Bane suni falle koy. Al amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Ke ŋa na bogo do me naxa ŋa o dina kini kan dina ide. Mahamudu dina feti ke ŋa kembire de. Mahamudu na haja feti ke ŋa de. Alla ta hana ɲa motonu beni ga ɲamerindi ni ti sure ŋa. Haga me kabana baka bone ŋa. Xo kuɲa o ga taxuno ga bone ɲa fayini. O ga sure ɲa fayini. Be gana suro do buta ŋureya. Hari gatini fulane sirena o torono. Sababu suga rintina ken fulane toxon bonondi. O i jabandini. O i lebu muru naro ke ŋa. Wora xa laga siga be da, wala Allahu siga be da, o gelanta me da, ga bonno moxo su. Kembire an ke ɲana gajalli mayi. Inta nde mana nan tanga sure be fulana angi suro ndugo xancuro xa moxo. Ayi, i gili dan baten ŋa kembire ga bonondini. Gajanŋu na giri, xetundun na giri, malundun na giri, deberindano ni deberun deberi, xetundano ŋi xetundun ŋa, malindano ŋoyi. Sasa WhatsApp li ke ɲa bononta suya, ke ŋi bote jabene, ay kun jabene, ay photo wutini, ay film wutini. Ay wo digan xanri sirene, wani di vocal ni ŋo transfert ni. O kuy fo noxo ŋa de. Seydina Umar golle ɲa fay ke. A giri ke sahaba falle soro xoro xan duro tono na xanin citi. O na layidu nin timmandi. Lemun na ɲa lencuru sara non palle. Alla fare sallallahu alaihi wasallam hadisa ke a liti ke su hadisa bane. O gari sharu ayan boguti ke suya. A ti hana tun nanti furuku beni gi daga ha golluku. Gollu bure be hagana deberi melikan nun tele golluku koy furunŋa ya. I butun na kuti. I na suno. I na tin kama, an ga ni kanda xange do kanda moxo be. Xoron curo furun palle. Xoron na golu suro ɲa furun palle. Xoron curo furun palle, xoron na golu suro ɲa furun palle. Alla di ke ɲa muro maxa. Ke be gedi kita, a me ya lino xa kita. Ke ɲa ni wa xen terin kandano. Duna feti kayi de, duna feti dume kayi, duna ɲemene ya. Ke kalle be o ga bara ŋa banta beli ɲana rini ya. A ga na ri xa kota su hadamarenme, Alla nti tini an ti telle, an telle a ferdeli ɲani. Alla ga na daga moxo sire ɲoŋo da, Alla ga na legiri sire ɲoŋo da ŋa. Alla ga no gollun curondi, Alla ga no legeren curondi, kara furu Alla ga ni nema. Ni xabura ni noro. I gero sama ke be arna nondo, diga tele kefi ke be arna nondi. Alla nti ɲa furu i ga baka musiba kay. Ŋa xini hawa xi yaxare ɲana Mukulu Sumu Jabira. Nan bogu gidi maxa leja gusela. Hagana fo kita diga muku sahaba ŋena gira Alla. Sahaba gi feti kebe a girinke a do setane timme nta hadama danŋa. Timme na Alla hadanŋa. Yampe maxa muruni jamancu maxa. Nterin kandanun cu yugondo yaxaru. Ŋuduwa ŋa suxa danŋa. Alla gano su kanda. Alla gano su sebetindi dina ke kamma. Leseme wu be ga duna i lenki, n kama ɲa kati leseme n girindi, Alla ga ni wurgi bako kama. Alla ga na legeri suru ɲa o do soxodini nda ŋa o do terinkandano. Alla ga na xeeri kino duna do alxiyama. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ken bire an ga na ro ka xoro noxo ŋa derumbe ŋuɲan be xini. Yaxare me ɲi fidone soroye ŋa a kota, i me ɲi lobene. Yaxarun butte ŋi Gine ŋa a kota, fonti maxa, najinti maxa, pobaranti maxa, povoronti maxa, tamatenti maxa, fofonti maxa, ke ti xorenti maxa, ke ɲexe xorenti maxa. Ay go hari fexen kite en xoti danga kota. Be su feti fexe gume ya kota de, se gume ɲani fexe gumu ŋa. Be su feti tiga gume ya kota, se gumu ɲani tiga gume ŋa. Yogoni har sappenti maxa, derin binnu ŋa Gine ŋa. Allahu akibaru. Xayini furuku. Furuku i na layidin timmandi, na tu fullun deberi, na juran xoti, na tiga juran ley, na yogon na sukara ley, yogon na sappen ley, na ro benŋe ŋure na futo la kama na segendi, benŋe ŋa na buti, na ti furun cada xa kadun kon na yiga, i na taxandi lemunun do me naxa. E Allah, kusoro di jiken to fude, ken bire Faranci mi boga, Ameriki mi bogude. Dalantono, sefantono, erentono, miliyarintono, miliyonintono. États-Unis mi tege, andiri xore mi tege. Xiri tu, nanti sere ga na karani sere a to kampalle. O kuro di kuncu guruja. Xoronte fayini. Xorona fayi me maxa de. Xoronte ere kilene fono on cago falli. O ga na sago falla sere ɲandi. Kiyen mi bono de, hadama yan bono. Kiyen ŋi bakay moxo ŋa wo. Ay xenne moxo ŋa, kin baka kiyani. Duna ngille tagu mancu ku tami be ngeri ko wajunde ŋa sumeri finanu. Banan bano ɲambogu tagu mancu xoro. Oni tagu mancu miso ɲamaxa antali dala ammata rabbata o fay ke ɲa kiyen ŋa. Remu na sarano mara. Ba toxora ganati kebe, ma toxora ganati kebe. A sun toxore mebe gana ɲa segume. Ayi, a na sara mara, na saxe mara, na fabe mara, na gideni mara, kan na ya maxa. Na sababu ɲa manne a ya birandini. Allah ni birandanŋa, Allah ni tagandanŋa. Allah ni raziqunŋa. Allah ni kome warsaxana. Allah manku nanta na ɲada. Allah manku nanta na mbow. Allah manku nanta an na soro loxo. Allah dan kuwa. An nan curo kata Allah, Allah gi suro kata ŋa moxo be. Duna ni ke ɲa yi. N terin kandano, ke kallerini a de banta beli ɲani. Xoron curo de. Ke kota ganari wallahi. Gollum bane ani fo sorono, hadama remme gollu, remmen ti fo sorono, saxen ti fo sorono, faben ti fo sorono, kabila gumaxun ti fo sorono, jama gumaxun ti fo sorono. N lay fodan ti fo sorono, an gan kati foda, i tan citin nan coxondi. An na tu nanti sere be laga foda, ken na Allah yi. Laydu ngando Allah be naxa, Allah be geranta ga, ken na Allah yi, an ce, an jo fa Allah yi. A toxonti toxo, a xenpenti xenpene, an kalle ɲameri. Kalle ngana ray xenpene koy. Kalle gana ray toxo. Xoron ken na Allah yi. O na tu nanti kalle lina banta beli ɲani. O na tu nanti dundero ŋo kamma a yo korosini. O gollum po misondo a fo barakati Allah subhanahu wa ta'ala korosini. Sarano beni gi daga golu suru. I gana koyya i na ɲaxali, o golu buri i gana koyya i butun na kuti. I sondo mun na kuti. Duware maxu be gandi naxa ŋa a na ɲeme. Ma balu ka soro beni geri sumpun kutu saranon palle. Soro beni di waxini ngi fete saranon palle. Soro beni do sara kutu ngi fete saranon palle. Soro beni ge to nte yo sarano ŋeɲi bire no ɲi kiya ɲana xa sasa o nte. I ma sima nanti gollu ku i gana kontine keni laydu ɲa yi. Yugo yugo ge da Allah faren tirindi sallallahu alaihi wasallam. A ti ya Rasulallah. Yali duware maxu toxon caranon palle bay daga falle laga golle ɲana har sanga kontine duware maxu ŋa. A ti an carano ŋeɲi sere beni mulla. An nan joki du kumbaten ŋa, an cu a sumpuni nda xanani. E, remmen cu felen ke, a ga fabe xana simmana. A ga saxe xana simmana. An mi seberi na ɲana gajalle ma wori, rini fitina ni ya kutu. An gana tangu tongondini naxa ŋa, i na xo sitanda caw. I na lato baka ŋa, i na boxe baka ŋa. I nti tela an kuɲi, i nti tela harbane, i nti simene dan baten ŋa. E yurumande ɲeme sondomen ŋa ko dina legeren tagumance ɲani. Allah gano kisa, Allah gano tanga, jarabi ngobo, balawuni ngobo, fitinani ngobo, musibani ngobo. A suni amaratu sa'a. Duna gillen tagumance ɲani. Xoron curo ke kalle banta beli ɲani. O na tu nanti furuku, o golluku koyniya. Hadamare mangeri fofo su joppa, joppa de sugemi soro. Ke joppa de sugemi goma landanto Allah geru ŋanti sorono de. Fofo su joppa de ŋemi lungu Allah danŋa. A joppa do ŋanta Allah mpi kamma. A joppa do ganta Allah kannen kamma. A ganti sumpu solle kamma. Anti Muhammadu na hajan kamma sallallahu alaihi wasallam. Allah mako fare mako. Yonki lungu ɲagene hana to ante legerinde. Nterin kandana. Nterin kandano qissa yere qissa xoriyandi. Yugo yugo bire, 30 do sino 6 a geri soron toɲo kallen jofe a di wutu. Lemmu matu nanti fabani gare ɲa kama ma faben kara falli. Xoron ke na laydi. Menjanŋe nabure ɲani maxa, a geri xalifa yi, menjanŋe lemmu ngiri ma debindara nalli, nanti o faba ti naburo xalifanten ŋa maxa, o faba kara, a ti ayi a naburen ti ke maxa. Na pi na pa, ku ŋa la hatimuro ya ganjin daga daga goliɲa, e ɲa bulu bondano do duna noxon ŋa. Nabure ke a ri ɲa kani do fofo do butigini ŋa di remmu ŋa noxon ŋa. Kallen gera wutu waxati be, a de don ɲugu kun naxata di sukuyindi. Nanti ke nabure be gi maxa i ga ma saga fulane remmu ŋa. Fulane ya nabure ni ke kengi jahannaba noxo. Leɲugo xorendi wori, fillandi wori, sikkandi wori, naxatandi wori, a ga gunnen ŋa. A di giden xiri a ti faba kuru mani me gana soxu. I ni faba walla do yaxanji ngarin katiya. A ti koni fulane, a ti faba fo xoren ti n paba menjanŋe ɲana gi fati. A ta nabure ɲande nabure be go moxo na saga remmu ŋa. Lemmu ɲa haqilanto, i ɲa lankannana, sara ɲurumandenŋi sondomu. Ken palla ga ɲa remmu yugoni, o kuwa xibare ni, ken na da Alla naxanŋa. Wolo xa i na ta a daga su ahlami, setanen kuyi ɲano maxa ke jate, nabure lunŋe ndaga. Remmun taxu di me wori yaxanjini bogu ti tonŋu ɲani. E daga almamin cagata. Almamin ti digame ko di mugude, o sede, nanti menjanŋe nabure ɲani maxa. Deben taxanden ŋotu, deben taxanden totu. Ku beni ga to a gebe karama, a yugo i bireni. I di xiri, yugo ni sede ti wallahi a nabure fe fulane nabure ɲani, a di fulane jamba. Ke nabure di fo ɲa de. Xa ŋana lenciro toxo du falle, a na saramu ŋa sabaka kacce ŋa. Xa lembure a nan ta lancitiniya. Wori yugo ni soron daga katiya nanti a faba kara tambonŋoyi. Alla do fabe ke tambonŋa tugene baka xeye ŋa. Lemmun ti soron daŋa tuwanon daŋa. A ga liŋi daŋa a bire ŋa a di tuga. A gemi le fa tugana ma tuga, o kunti tugana di xeye ŋutu di yiga. Alla gano kisi lemburu sare ŋa. Alla gano kisi len xonna sare ŋa. Lemme be ga nta ŋa sana, remme be ga duna fayini, remme be ga naburen payini. A ganti yurumandini sarana, a ganti hinneni sarana, a gante tu nanti saran daga jikke ŋin kamma. Ɲana falle. Ke lemme an gana tambo to ganti tugana de. Aya, ani ke soni ɲa posene. Ana an ketini ɲa murunu. Ani sedandano ɲa murunu. Na ɲi xata a nabure fede. A nan tuge baka sarana ke tampiye ŋa. Ke ɲa balawu ŋa. Fara mere a ken na nabure goliɲa nanti na fa sara tambo tuga. O di remmu ŋori di fabani tambon tuga, di mani tambon tuga. O di remmun xa wara bara fabeni nabure xeye ndanga ti tambon ti tugene. Kungu fini kaccu ŋa meli kanu maxa. I kille ŋa i jolo. Yalla an ke nduware maxuni minne. An care kadi mani sura an carana ŋa. An ŋemi hinna an carana ŋa kalle falle an ga kane labandini. Naburen xoni yenŋu lemunun condo me ŋa lenki de. Ma an dange xempa ŋa. Nabure ɲa fitina ŋa. Nabure ɲa musiba ŋa. Yugu 10 na fanke do yugu bane xeye ŋa. 100 yugo na fanke do yugu bane xeye ŋa. En kama, sumpun na kuti ti ke ŋa, xatin na kuti ti ke ŋa, ɲime na kuti ti ke ŋa, sere xoro burunŋu taxunu i fayindini lemundi kanin kara, i di debun kara, i di ɲimen cukutu, an tele mane ko Alla da kalle ŋa na ra ŋa. An cigani kanni ŋa meli kanun tinanda ŋa, an keni mane deberi. Alla nati kure mugi fete an ni minne. Fulane gana daga, ani falle toxo ko maxa. Yugondo yaxare, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Yugo ŋana daga, Alla ntirindiniya. An xa gana daga, Alla nan tirindiniya. An ni mane deberi an kina falle. Ay xeye na ɲa lemmun bane xalle ŋa. A na ɲa lemburu ŋa ri, a na li lemmun laxe ŋa na yiga. Ke ɲandi kanin kara. Maxa dunŋe de. Gare ɲande. A maxa be ga ha maxa. Ke ɲa musiba yi. Ke ɲa fitina ŋa. O na farlancallun keregi salli. Yawmal qiyama, an na daga sigi Alla jonŋa. Kun parlancalu keregi, fofo nti ɲamana, an ta ɲeren cinen golle, ta dume sinen golle, ma Alla ga na ken xence na kini soro ɲa, wande haqu. أتدرون من المفلس؟ قالوا بلى يا رسول الله. المفلس من لا درهم له ولا متاع. A ti la, المفلس من أمتي, nke Muhammadu moto ni muflisi ni baka kuɲe. O fay ke ɲa kiyen ŋa. يأتي بصلاة وصيام وزكاة. A do gollen damben curina, a xo gidi xore. Alla ga na ri na la sigindi waxati be, soro ga na ri siga falle. قد شتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا. Wande haqqu ŋa na kuti bake. A na ɲa manne ɲaana kun junubuni na kefume, na kefa junubuni ŋa. ثم طرح عليه فطرح في النار. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A di ke ko na labandi de, a di bangandi. Alla ga na xeeri kino. Allah subhanahu wa ta'ala n terinkandano. A di duna taga balawun kaɲana, musiban kaɲana. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "لم يبق من الدنيا إلا بلاء وفتنة." Balawun do fitinan bane yan toxo duna yi lenki. Fomi toxo duna yi de, balawun do fitinan bane yan toxo. Daga men taxa duna yi. A wajibi silami su kamma, an nan dina lagan kitun pilliya. An nan cage kata Allah, Allah legerni. Fofo nta Allah baka, كل ما خلا الله باطل. An ga na Allah bogu fofo ya, a su ni gari, a su xafu. Xorona Allah wara kani. Woni duna legere ɲa yi, fitina ni mbange, musiba ni mbange, gembe mbalaxu ni ŋudu, janguro ni ngobo, lemmun taxa sara sogo ɲana, mere fo ni ntaxa tongono marandanon kittun noxonŋa. Dimin nangi sere xoronŋa, toxenŋi furunŋa. Woni ke ɲa kiye de. Furundo toxun daga lara. Furun pali to kano dimin na nkunŋa kani noxonŋa. I butunŋa nterni kere. Woni ke ɲa kiyenŋa de. Fomi toxo, xorono naxanen citi. Ono naxanen citi, kati kota garini kota be. Nimisinti fo surono, keni kallen kota yi. Kenti fo surono. Allah subhanahu wa ta'ala, a ri ken ko, a ri ken bangandi. A ri ken ko, a ri ken bangandi. Saro kota garini kota be ganti fo surono. Saro kota garini kota be ganti fo surono, keni kallen kota yi. Xorono naxanen ceti, xoron goliɲa. O na tu nanti kalle liniya. Nimisi kota ni kan kota. Allah subhanahu wa ta'ala di ken bangandi. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Allah nti ke ɲana. En kama, kalle li falle an ga ni ɲillandi. لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. An ti ɲana de. Allah an ga ni ɲillandi na li duna, na li goliɲa. An ga ni ɲillandi na li duna, na li goliɲa. Ni n gollu ku surondi, n geri fofo bonondi na surondi. Sallun boni maxa, sumen boni maxa, jakkan boni maxa, sadaxan boni maxa, sumpun payi, n taxalle mon payi, n dinguyalle man payi, n dingoluɲalle mon payi, n dire mu naxan payi. Ayi, a ti keni digame an ta gedi ko kalla. Digame ɲanan taxa yillene abada, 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 ale ɲana returunte. Sere suntu telle, an ga sagene, sere mi daga xa an gi sage. Xa kalle wose kawandey de. Kalle wose kawandey. Hadamarenme kalle wosanda kawandeya. Kalle geme hadama be yillandi, fofo ntaxa yillandini. An kapalle mon kara, an cara non kara, an wuyalle mon kara, an joton kara, an lemmon kara, an kisimorun kara, an geme waji, an taxa wajinde. وكفى بالموت واعظا. Kalle wose kawande. Allah subhanahu wa ta'ala ti nimisun kota, keni kallen kota ɲa, hari be gana aljanna kita an gi nimisini. An geme kori, ke golle andin keronde aljanna. Yalli ngani golle fuko fun golle kiya. Kembere sembe nginga, fanka nginga. Lay salle ngebenda, lay nafila ngebenda, lay sume ngebenda, lay sadaka ngebenda nga. Ke nabure suge ɲimmaxa. Ke naburu bucani ke kini nga ngani tu, ngani tu. An nan nimisi mana an gemi jidindi fo sirenga an posa an gi nimisi manen cigi. An gemi goliɲa Allah gano kisi kenga nimisunu, nimisunu fille ay. Ndo aljanna nimisi ngani tunna kenya an posu ngero jahannaba ngi nimisi Allah gano kisi kenga. Allah gano tanga ay hata, ay hata. Kalle ganarin terin kandano fo gorere Allah mi fo taga ga go kalle. Xa kalle mi yogoni yillandi de. Ami fo bogu yogoni gollenga. Anti fo baka yogoni gollenga. Ma hokku ngalli, hokku ni kanninga. Nan citi nan cogondi. Tanti menexene, kitenti menexene. Xa nan cigan kamma, gonnen cigan kamma. Keni mani soronanga yabina Adama. Angi lukene, angi lellene. Sere siti ke luke xanne muku. Allah subhanahu wa ta'ala banne falle. Ken ni mani surona ŋa. Xeyfaro li falle, annabi ɲimmu li falle, Qur'ane yanqa falle, wajundanon cefe, tuwanon cefe, a susudu ko ke manke ɲillandi, ke manke ngongo, ke mi fo bogan ke maxa, an gi finnan kane maxa, an kutunte ŋa Alla digan xanne ŋa, ma kalle ngalli. An ti mulanga ke ɲime terin kana, an di du toxo seytane maxa, Iblisa sanga tanga. A dan palle koy Alla yi. An ga nan palle koy Alla yi, Alla xa ni palle koy nanga de. Ken kota worni. Naburen ti fo surono, remen ti fo surono, xabila gumaxun ti fo surono. En kama nimisi ɲillandi Alla, kalla a di ke ɲa ko. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Fofo ntan palle no, an kane dan palle, barzakhun palle. An mi jofe qiyama ŋa finanu. An ni barzakhu ɲa, yonkin telero barzakhu ɲa noxon ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di manne kono danŋa. A ti o na du korosi. O na tu nanto gollu ku. I koyno soronŋa de. إن أعمالكم تعرض على أقاربكم وعشائركم من الأموات، فإن كان خيرا استبشروا به، وإن كان غير ذلك قالوا اللهم لا تمتهم حتى تهديهم كما هديتنا. Furuku, an ga na remme toxo du falla ga na golu bure ɲa, kun golu an tele kini sarano ŋa gi fayini. Fulani ya sumpu kutiye fay ke. Fulani ya digan xanne fay ke n palle. Fulani ya ɲangolle fay ke a do waxini naxa. Fulani ya ni ke a do bayini naxa. Fulani ya ni ke a do fabeni naxa. Fulani ya ni ke a di remmu naxa. Fulani ya ni ke a di yaxu naxa. Fulani ya ni ke a di taxallemu naxa. Jeniye woy, garantaxu woy, feye woy, jambe woy, sumpu kute woy, maxancefende woy, wanaxali bononde woy, debere woy, korte woy, a su dambe woy, ku golu su telleya. Sarano na konke xabura noxon ŋa na koya barzaxu ŋa. I na jifile, i ga fayindini. Golu buru ŋa meli kanu maxa. Ko xa gollunu ku. Amiren fulano keren fulane toxo du falle yobo. Alla farento na du korosi de. Kunna suno keta i na ti en kama. An ga ni kanda, an ga do kanda moxo be. Xoro na du korosi de. Laydu ɲano do sarano ku naxa ŋa, laydu ɲano do wa, o sarano naxa ŋa. I di ka metri nda ŋa na kuta nan palle toxo ko maxa ti nigije. Nigije ni ɲano i de, o ga soxante ni, o gi soxanponi kiɲandi ni sarano palle. Soro wu be ni geri joppa gemi timmoni kiɲandi. Nuxudun xullaxu be geri joppa gemi timmoni kiɲandi. Sere su ga do an kalla na foto, an ta su timmandini mene. Ayi, fofo su ga an butte ŋa sunti kitene. Fo a ɲana n jonŋa fo na ɲa n palle. Xoron curo kati sarano ŋa. Xoron maxa bono kati sarano ŋa. O na laydun timmandi do sarano naxa. O na n curo kati sarano ŋa. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. O n curo kati sarano ŋa. I jikke ŋo kamma. Xadi galnin payi. Kembire a do sasante bana. Noyente du kembire. Xadi fayi gannin ko ŋeɲi kebe ɲana furundanŋa. Laydu ɲa na jikken cembendi.